Saluton al ĉiuj, kaj hodiaŭ estas la 26-an tagon de januaro 2023, kaj hodiaŭ ni havas du rakontojn. Do jen la unua rakonto, kiu estas loke en Post Falls, kaj la fontoj de la novaĵo estas en la priskribo de la video aŭ kun la artikolo. Do jen la unua rakonto. Loĝanto de Post Falls estis arestita hieraŭ pro la suspekto de la produktado de infana pornografio. Laŭ The Spokesman-Review, Kevino Ro Richmondo, 61, estis prenita en malliberejon sen incidento, laŭ Post Falls Polica Novaĵo. La Usona Sekreta Servo, la Usona Marŝaloj Servo, Enketoj pri Ŝtatsekureco, la Moskva Policejo kaj la Interretaj Krimoj Kontraŭ Infanoj Unuo de la Idaho Generala Advokado helpis al la enketo kaj aresto. Aŭtoritatoj asertis, ke Richmondo ciferece konservis infanan pornografion. Ili ankoraŭ serĉis pliajn dosierojn je la komputilo de Richmondo, kaj se pli trovitaj, tiam Richmondo ricevos pliajn akuzojn. La polica novaĵo elsendita merkredon, la 25-an de januaro, diris, ke la enketo komenciĝis pro multnombre da ciberaj konsiloj ensenditaj al la Nacia Centro por Malaperintaj kaj Ekspluatitaj Infanoj, kiujn ensendis elektronika servoprovizanto. Oni asertas, ke Richmondo konservadis la infanan pornografion je nuba konservado. Dirante plu je Facebook, en la momento de la aresto, serĉmandaton faris oni ĉe la loĝejo en Richmondo sur Fera Ĉevalo Cirklo en Post Falls. La ciferecajn aparatojn de sinjoro Richmondo kiel evidentecon kolektis oni kaj do submetis al la cifereca jurmedicina laboratorio de la policio de Post Falls por profunda analizo, kiel rajtigita de serĉmandato. Se troviĝus pliaj kontraŭleĝaj dosieroj, pliajn akuzojn eble aldonus oni en estonta dato. Kaj la polico ankaŭ diras, ke gravas rimarki, ke aresto ne estas konvinko kaj Richmondo estas konsiderita senkulpa ĝis pruvita kulpa en tribunalo. Kaj laste, sed samtempe gravege, se oni havas iom da informaĵoj doni pri tiuj, kiuj estas ekspluatataj, bonvolu kontakti la PFPD-on aŭ Post Falls Police Department kaj ensendi ciberan konsilon al la Nacia Centro por Malaperintaj kaj Ekspluatitaj Infanoj per la ligilo en la priskribo aŭ en la artikolo. La dua rakonto ne estas loke, sed nacie en Memfiso, Tenesio. En Memfiso, Tenesio, Usono, kvin iamaj policanoj de la polico de Memfiso estis maldungitaj post la morto de Tiro Nicholso, ricevis akuzojn de duograda murdo, pli malbonigita atako kaj aliaj akuzoj, laŭ la resumo de Ground News. La 7-an de januaro okazis trafikhalto, kiun sekvis la incidento, kiu kondukis al la morto de Tiro Nicholso, kaj tiuj policanoj, kiuj partoprenis en la morto, ja estis maldungitaj kaj akuzitaj rilate al la morto de Tiro Nicholso, kaj nun estas en malliberejo ĵaŭdon, laŭ la prizona registroj de Shelby Kantono, Memfiso, Tenesio. La distrikta prokuroro de Shelby Kantono, Steve Mulroy, parolis ĵaŭdon. Earlier today, the grand jury returned indictments against five former Memphis Police Department officers regarding the death of Tyre Nichols. These are the same five officers who were previously or recently terminated by the Memphis Police Department. They are currently in custody. They are Tadarius Bean, Demetrius Haley, Emmitt Martin III, Desmond Mills Jr., and Justin Smith. The grand jury returned indictments against all five with the same charges. And we had previously met with the family of Tyre Nichols to go over what these charges were going to be. And that meeting with the family, I think, went rather well. Here are the charges: second-degree murder, aggravated assault, aggravated kidnapping resulting in bodily injury, aggravated kidnapping involving the possession of a weapon, official misconduct through unauthorized exercise of power, official misconduct through failure to act when there is a duty imposed by law, and official oppression. While each of the five individuals played a different role in the incident in question, the actions of all of them resulted in the death of Tyre Nichols, and they are all responsible. Resume, la kvin iamaj policanoj faris po unu malsaman rolon en la mortigado, do ili ĉiuj estas respondecaj. Murray kaj la familio de la viktomo diris, ke la video montras la iamajn policanojn sovaĝe batantajn la 29-aĝan patron kaj FedEx-laboriston dum 3 minutoj. La duonpatro kaj la patrino de Nicholso diris al The Associated Press telefone, ke ili trovas la akuzojn sufiĉajn, sed ili origine deziris, ke la iamaj policanoj ricevu unuajn-gradajn mortajn akuzojn, sed ili ricevis pliajn akuzojn, do la gepatroj trovas ilin sufiĉe. Poste, la polico publikigos la videon de la morto kaj ili postulas, ke tiam kiam tio okazas, la protestoj kaj la respondoj al la video estu pacaj, ĉar la polico trovis la videon absolute terura, diris Davido Rauschel, direktoro de la Tenesia Agentejo de Esploro. Mi estu klara, kio okazis ĉi tie tute ne reflektas la taŭgan policanon. Ĉi tio estis malprava. Ĉi tio estas krima. Pliajn informojn povas legi oni per la ligilo en la priskribo aŭ en la artikolo.